أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь буюрса, къардашлар, болажакъ бугюнгю насигьатыбыз да, иншааллагь, шо Расулуллагьны гьакъындан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъан айы, савлай ай, иншааллагь, болажакъ Расулуллагьны яшавуну гьакъындан, яшавунда болгъан хабарланы гьакъындан, иншааллагь. Аллагьу Таала бисмиллагьир рагьманир рагьим айта туруп геле сыйлы Къуранда: «وإنك لعلى خلق عظيم». Сен, деп айта Аллагьу Таала, токъташдыра Расулуллагьгъа, сен лап да оьр, лап да токъташгъан, савлай дюньяда дагъы сени йимик ёкъ, толу къылыгъы адамсан, деп айтгъан Расулуллагьгъа, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, Аллагьу Таала. Аллагьу Таала, къардашлар, бу лап уллу сыйлы адам, лап да яхшы адам деген сонг, бизге, гьар бир адамгъа тийишли бола, Расулуллагьны Аллагь да макътай туруп геле. Гьар бизге, ол шолай сыйлы адам болгъан, лап толу адам болгъан деп макътамагъа. Дагъы да айта Аллагьу Таала, бисмиллагьир рагьманир рагьим: «فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون». صدق الله العظيم. Мунда айта, къардашлар, асгьабаланы гьакъындан, олай адамлардыр о асгьабалар да, иман салгъан, о Расулуллагьгъа артына тюшюп, огъар кёмек этип, олар нюрге, то есть исламгъа кёмек эте туруп гелген, Расулуллагьгъа артына тюшюп, олар талайлы адамлар. Къара, Расулуллагьгъа артына тюшюп, Расулуллагьгъа тынглагъан заманда, Расулуллагь айтгъан зат этген заманда, Аллагьу Таала оланы иманы бар деп де шагьат бола, Аллагьу Таала, къардашлар, олар талайлылар деп шагьат бола. Неге? Олар Расулуллагьны артына тюшген саялы ва Расулуллагьгъа, къардашлар, олар кёмек этген саялы. Аллагьу Таала, къардашлар, савлай, сав заманында бирев булан ант этмеген, бир керен Расулуллагь булан: «لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون», — деп, Аллагьу Таала Пайхаммарны сав заманында оьзюню ант этген: «Сени оьмюрюнгден тилеймен», — деп, «Сени оьмюрюнгден ант этемен», — деп айтып Аллагьу Таала. Ибну Аббас, къардашлар, бу Абдуллагь, бугъар савлай дюнья айтып гетген, таржуманил Къуран, Къуранны переводчиги деп айтып гетген. Шончакъы бек англай болгъан бу Къуранны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шу Аллагьу Таала шу Къуранны тюшюрген, не гьакъдан тюшюрген, Пайхаммар шогъар не маъна берген, шону барын да билеген адамланы лап уллусу болгъан, къардашлар, Ибну Аббас ва Ибну Масъуд. Шулар экиси де айтылып гелген. Булар, къардашлар, шу аятны гелтире, къардашлар, тафсир эте шу аятны. Аллагьу Таала яшавунда, сав заманында биревге де ант этмеген оьзю сав чакъы, бир генеми бир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан къайры. Оьзю, къардашлар, мавлет деп айтагъан зат биринчилей не затдыр десегиз, гьали гьар зат алгъан заманда намаз. Намазны зат токъташдыра. Намаз, ният, такбир, Аллагьу акбар деп айтмакъ, алгьам охумакъ, сюннет къуллукъланы, руку, сужда, битген сонг салам бермек, шу, бу бары да затдыр. Бу Аллагьу Таала, например, бизге Пайхаммардан англатып гелген, бу бары да ибадат. Гьали алсакъ, мавлет десек не затдыр? Мавлет ичине гире Къуран охумакъ, Пайхаммарны гьакъында муна Аллагьу Таала макътап гелген, бир Пайхаммарны макътамакъ. Сонг артда буса, къардашлар, халкъгъа аш бермек. О аш бермейли гетип къалса да, шо мавлет санала, ну, шо охугъанланы сыйлап аш берегенлик, о адатгъа гирген, къардашлар. О да садагъа, къардашлар. Амма айтма сюйсек, къардашлар, Пайхаммар заманында болгъан десек, Пайхаммар заманында, къардашлар, бу булай да жыйылмай болгъандыр, может. Пайхаммар заманында булай мадрасалар болмагъан, сиз яхшы билесиз. Пайхаммар заманында межит ичинде юрюлеген бар зат. Олай Пайхаммар заманында микрофонлар болмагъан. О кюйде, ну, кёп зат айтып берсек, къардашлар, кёп зат бар. Тек къайсы да, къардашлар, эгер шариатгъа къаршы чыкъмай буса, бары да, къардашлар, савлай дюнья токъташа, ну, ярайгъанлыкъгъа. Главное, шариатгъа къаршы чыкъмасын. Амма Пайхаммар этсе де, этмесе де, кёп затлар бар, Пайхаммар этмей, асгьабалар яхшы гёрген, ондан сонг гелген табиинлер яхшы гёрген, халкъгъа яхшы, пайдалы болгъан. Пайхаммар этмесе де, шо халкъгъа яхшы болгъан сонг, яхшы бола туруп гелген, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашлар, имам Муслим ривайат эте, Муслимни сагьигьинде бар. Я Расулаллагь, бугъар Пайхаммар айта, سئل عن صوم يوم الاثنين, огъар соралды деп айта. Я Расулаллагь, сен понедельник гюню ораза тутасан, итни гюню. Не себепден тутасан? Ону гьикматын айт деген заманда Пайхаммар айтды алайгьиссалату вассалам: فيه ولدت وفيه أنزل علي. رواه الإمام مسلم في صحيحه. Мен шо гюн, итни гюн ораза тутаман, неге тюгюл эсе мен шо гюн тувгъанман. Ва шо гюнде магъа Къуран аят тюшме башлады деген. Бу маъна, къардашлар, къара, Пайхаммар оьзю макътай тура, оьзю тувгъан гюнню сыйлай тура, къардашлар, оьзю ораза тутмакъ булан. Къара, ораза бир ибадат, къардашлар, мавлет охумакъ да бир шолай ибадат, шогъар ошайгъан, не башгъа. Салават салмакъ, о да бир ибадат, шогъар ошайгъан. Бирисине де, къардашлар, бу шариатдан бирисине де къаршылыкъ ёкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, гьали Пайхаммар дегенде кимдир? Пайхаммар деп айтагъан адам, олай адам, Аллагьдан гелген адам, Аллагьны динине чакъырагъан адам, китабы болма тарыкъ, расул болмакъ учун. И огъар къыйыш геле, къардашлар, ялгъан айтма ярамай. Бу айтып болагъан вакъти гьарам гёрсе, айтмайлы къойма ярамай вообще. Гьатта оьзюню тюйюп къойса да, гьатта оьзюню малын урлап къойса да, къыйынлыкъ гелсе де, шо айтма болагъан заман айтмаса ярамай, къардашлар. Бу Расулуллагьны Аллагь салгъан шолай шартлары бар, къардашлар. Шолай болмаса, Расулуллагь болмай о. Расулуллагь бир затны юрютмесе, огъар кемчилик бола. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген заманда къарай, жугьутлар ораза тута. Неге тутасыз? Бу айтгъан: «Валлагь, бугюн Ашура гюн, Аллагьу Таала Муса пайхаммарны Фиръавундан къутултгъан гюн. Оланы батдыртгъан денгизге, а буланы буса къутултгъан. Шо гюнню сыйлап ораза тутабыз», — деген. Расулуллагь олагъа айтып бола, булай эришив вакъти болмагъан. Расулуллагь эгер гьарам болгъан буса, масала, олагъа айтмаса да, айтажакъ эди бусурманлагъа: «Гьей, бу жугьутлар булай гюн тута, ва шо гьарам зат», — деп айтмайлы къоймажакъ эди. Ону учун неге айтсын Расулуллагь: «Ва, не яхшы этесиз, сизден де бизге бек тийишли ону тутма», — деп, Расулуллагь оьзю де тутгъан, халкъгъа да буюргъан, къардашлар. Тек шолагъа бираз хилаф гелмек учун, жугьутлагъа: «Гелеген йыл бол яшасам, гелеген йылгъа яшасам, тогъузунчу гюнде тутажакъман», — деп айтгъан. Шолардан бири болмас учун 9, 10. Ну, Ашура гюн, Мугьаррам айны 10-нчу гюню. Шу жугьутлар да тутагъан гюн, 9-унда, 10-да тутажакъман, шолар хилаф чыкъмакъ учун. Мундан маъна, къардашлар, бары имамлар чыгъарта, шо мавлет оьзюню тувгъан гюню болсун, яда, масала, шулай бир уллу, бир сыйлы адам тувгъан гюн, яда бир иш болгъан гюнню сыйламагъа ярайгъанны англата, къардашлар. Мундан гелген Ибн Гьажар Аскъалани, бу Бухариге шаргь этген адам. Шо яза шуну, къардашлар, ярайгъанлыгъына. Аллагьу Таала дагъы да, къардашлар, Расулуллагь тувмакъдан гьариси, малайиклер болсун, уллу имамлар болсун, бары да сююне туруп гелген, къардашлар, шо тувгъан гюнюнден. Аллагь да Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا». Аллагьу Таала, къардашлар, бизге буюра, рагьмат тюшмек булан сююнсюн деп айтып. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам рагьмуланы да лап уллусу. Неге? «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Аллагь айта: «Мен сени йибердим дюньягъа только рагьму учун». Дагъы зат тюгюл, только рагьмат. Пайхаммаргъа гелип, уже бу бусурманлар олтуруп барагъан заманда айтгъан гелип: «Я Расулуллагь, сен чи Расулуллагьсан, бир къол гётерип, налат бер шолагъа, пайдасы болуп къалагъан кюйге». Пайхаммар огъар да тынглап: «اللهم اهدهم. اللهم, Аллагь, оланы тюзле, فإنهم قوم لا يعقلون, لا يعلمون», — деп айта болгъан, къардашлар. Олар оьзлери этеген затны англамай, Аллагь, сен оланы тюзле дей туруп гетген. Къара, рагьмат савлай дюньягъа. Сиз билесиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабаларына, бу, гьали шу прямой айтсам, шу къаршы чыгъып къалажакъ, тынгламажакъ деп, башгъа асгьаба айта болгъан. Неге о барып айтсын огъар деп. Неге тувра айтса, Пайхаммаргъа о къаршы чыкъса, о адам жагьаннем тёнгеги болгъан саялы, Расулуллагь языгъы чыгъып, о якъдан айтып да болгъан, къардашлар. Сонг, къардашлар, Пайхаммар заманында, саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында, сагьигь гьадис, оьзюню имам Насаи риваят эте, имам Агьмад риваят эте, имам Табарани риваят эте, Саидин аль-Худри радияллагьу таала ангьуну гьадиси. Ол айта, Муавият айтды деп. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир керен бир юрюп барагъан заманда гёре бир гьалкъаны, жыйылгъан гьалкъа, ну, мавлетге, зикругъа олтургъан гьалкъа. Оьзюню асгьабаларындан оьзю де. Бу гьадис, къардашлар, 5436-нчы да. Эгер англайгъанлар бар буса, китапда бу Насаи, Пайхаммарны токъташгъан гьадислерин жыйгъан Насаи деген китап бар. Шонда язылгъан шо 5436-нчы гьадис. Пайхаммар сорай бу асгьабаларына: «ما أجلسكم؟ Не олтуртгъан сизин мунда? Ну, не учун олтургъансыз?» — деген. «قالوا جلسنا ندعو الله ونحمده على ما هدانا الله لدينه ومن علينا بك», — деген. Биз шунда жыйылгъанбыз Аллагьгъа дуалар этмеге, Аллагьгъа макътавлар этмеге, бизин Аллагь динге тюзлеген саялгъа ва Аллагь Аллагь сени бизге берген саялы. Къара. Бизин динге тюзлеген саялы ва Аллагь сени бизге берген саялы. Къара, бизге уллу дагъы талайлыкъ бар, къардашлар. Пайхаммарны умматындан болмакъ, шо затыбыз бизин уже таманлыкъ эте сююнмеге, къардашлар. О заманда Пайхаммар ажайып болуп айтды дей: «Аллагьи ма ажласакум илла залика». Сиз ант этип боламысыз шондан къайры затгъа тюгюл олтурмагъансыз шунда? Бу айтгъан: «Аллагьи ма ажласана илла залика». Валлагьи, биллагьи, бизин Аллагьу Таала шу зат саялы тюгюл олтуртмагъан шунда. Ёкъ, биз шунда шогъар тюгюл эсе олтурмагъанбыз, дагъы затгъа жыйылмагъанбыз, хабаргъа жыйылмагъанбыз. Шу Аллагьгъа макътав этмек ва сени бизге берген саялы шюкюрлюк этмек. Ону шогъар жыйылгъанбыз деген. Пайхаммар айтгъан: «Ама инни лам астагьлифкум тугьматан лакум». Валлагьи, мен сизге инанмай тюгюлмен деген. Мен сизге ант этдирмеклигимни инанмай, сизге шекликден тюгюл деп айтгъан. Мен сизге ант этдирмеклигим токъташмагъа сююп. «Иннама атани Жибрил алайгьиссалам фа ахбарани анна Аллагьа таала азза ва жалла юбагьи бикумул малаика». Магъа Жабраил малайик гелип айтды, хабарлады. Аллагь шо олтургъан этеген ибадатланы, шо халкъны затындан, этеген ибадатындан Аллагь малайиклеге базына сиз булан деп айтды дей. Къара, мавлет этмеге, Аллагьны шюкюрлюк этмеге, Пайхаммарны макътамагъа, шюкюрлюк этмеге олтургъан халкъгъа Расулуллагьны заманында о. Пайхаммарны оьзюню асгьабалары, къардашлар. Озокъда, жыйылып Пайхаммарны гьалиги йимик, именно, может, именно шулай болмагъандыр, может. Может, шулай ашлар, долма, пилавлар болмагъандыр, хурма шай болгъандыр, может. Но англамай адам, къардашлар, бу нечик айта о, къазы театрда англав бармы деп, шогъар айтыла, къардашлар. Охумагъан адамгъа гирмесегиз яхшы. Юзюп билмей адам денгизге гирмесе яхшы. Батылса адам, сувда оьлсе адам шагьит бола. Ну, денгизде батса, о шайлы мадар о. Дюньялыгъына бир аз да енгил болажакъ. Амма динге гирип батылса, Пайхаммар айтмагъанны айтса, Пайхаммар этген затны да айтмаса, гьарам десе, о адам талайсыз адам. Бир юртну айтам, может, айтгъанман сизге, айтмагъанманмы? Бу гьалиги жагьиллер, шо мавлет ярамай деп айтагъанланы ичинде бириси, бизин юрт яхшы йыракъда о, тав ерде. Ата-анасы мавлет эте болгъан. Уланы буса гьарам, ярамай деп, булакъдан тюшюп, ожагъындан тюшюп, тюпге тюшген болгъан очаргъа. Бу айта: «Не этген, сен ата-ананг чы онда мавлет эте?» «Ёкъ, гьарам. Очарда токътамагъа гьалал, Къуран, Пайхаммарны гьадиси, Пайхаммар макътагъан ерде токътамакъ гьарам». Къара, бу адамны, адам бузукълугъу. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны болгъан уьч шиъручусу. Пайхаммарны ягъын тутуп, капирлеге къаршы макътайгъан. Гьассан бин Сабит биринчиси, асгьабалар булар. Ва Каъб бин Малик ва Абдуллагь бин Равагьа. Уьч де шиърусу. Савлай дюньягъа билмегенлер, къарагъыз, ачыгъыз китапланы. Озокъда, бир Москвадан гелген бир брошюрканы тутсагъыз, ону ичинде тапмассыз, может, мавлетни. Охугъуз, башгъа китапланы да охугъуз, дагъы да охугъуз да, кёп бар чы китаплар. Гьали Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында болгъан нечик гелген вообще дин? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьар затны айта болгъан. Бу айтгъан заманда гьали мен айтагъан кюйде айтып тура болгъан, къара. Къара, кёп адам бар гьали мунда, шу 400 адам бар, может, 300, 400 адам. Билегиз, может, шуланы вообще мунда чыкъгъанча унутасыз уже. Билегиз, может, уьйге баргъанча унутажакъсыз. Билегиз, бир жумадан унутажакъсыз, бирлеригиз, ну, шолай. Шу асгьабаланы ичинде де болгъан, къардашлар. Бирлери бек билегенлери, бирлери чыкъгъанча да унутуп гелгенлери, ну, шолайлар болгъан, къардашлар. Асгьабаларда бары да олай болмагъан, къардашлар. Бирлери Пайхаммарны къырыйында яшай болгъан, динни алмакъ учун. А бирлери буса севдюгерчи болгъан, бирлери о якъгъа бара болгъан, бирлери бу якъгъа, бирлери къырдан геле болгъан, масала. Гелип, аз замангъа Пайхаммарны янында туруп, англап, беш-алты затны къайтып гете болгъан. Ону учун гьар насигьатда башындан ахырына ерли бар затны Расулуллагь айта туруп гелмеген, къардашлар. О заманда, къардашлар, бары да гьадисни Пайхаммар язма да къоймай болгъан. Асгьабалар да къоймай. Неге къоймай болгъан, къардашлар? Себеби къоймайгъанлыгъы, Къуран да болгъан бу якъда язылагъан, Къуран. Нече адам, кёп адам яза болгъан Къуранны. Шо Къуранны, гьадисни бир-бирине къошуп булгъанып къалмасын деп, бу гьадисни язмай болгъан. Тек, къардашлар, язмай болгъан деп айтагъан заманда бирев де деген маъна тюгюл о. Гьариси Али асгьабаныки болгъан, гьарисиники уьюнде Пайхаммар айтгъан затны, бу оьзюнде кагъызлар болгъан булай. Бу общий халкъгъа чыгъып тюгюл, ожагъында Пайхаммар айтгъан затны унутмайым деп язып, уьюне салып къойгъан. Шо Пайхаммар гечингенден сонг уже зайыпма башлагъан заманда уже гьариси, мен де язгъан эдим Пайхаммар айтгъан затны, мен де язгъан, гьариси чыгъарма башлагъан. А чыкъмагъанланы кёбюсюн барын да, илмудан барын да язып гелген, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа Аббас, атасыны агъасы, дядясы, Пайхаммарны агъасы, айтды: «Я Расулаллагь», къара, оьзюнг племяннигимсен, эй Мугьаммад деп айтмай, «Я Расулаллагь» деп, о эдеп чю. А бизде, масала, Авлам агъай деген йимик, Агьмат агъай деп айтагъан йимик, «Я Расулаллагь», – дей. «Мен сени бир макътажакъ эдим, яхшы, магъа ихтияр берсенг». Бу айтгъан: «Я Аллагь, Аллагь сени авзунгну нюрлю этсин, авзунгну баракатлы этсин, арив сёйлейген этсин сени авзунгну», – деп макътагъан ону. Бу Аббас буса ону макътама башлагъан. Мунда общий маъна затдыр, макътамагъа сюйген къыйынына макъта деп ихтияр берген огъар, къардашлар. Барыгъыз да билесиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында Маккадан Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату: «Сиз гьижрат этигиз», – деген, «Мадинагъа гёчюгюз», – деген. Мадинагъа гёчген, Маккагъа гелгенлени бириси болгъан, къардашлар. О айта болгъан: «Мен динни яяман». Бу айтгъан: «Оьле тийме. Пока гьали ярамай тиймеге, сен динни яйсанг, сени оьлтюрежек», – деген. Сен, айтгъан, бар Мадинагъа, Мадинада яй динни, олар исси халкъ, йымышакъ халкъ. Шонда бар, бир вакъти гележекмен онда, онда ёлугъарбыз деп айтды. Баягъы онда баргъанчагъа динни халкъ, уже динни алгъан Мадина халкъы. Кёбюсю уже динли болгъан. Уже динли адамлар барды олар. Уже асгьабалар да дюр, кёбюсю гьижрат этген. Лап ахырынчы Пайхаммар да, Абубакр да этген гьижрат. А оьзюню бары да асгьабалар уже Мадинада болгъан, къардашлар. Шонча асгьабалар гелеген заманда Расулуллагь не деме башлагъан? «طلع البدر علينا من ثنية الوداع، ووجب الشكر علينا ما دعا لله داع». أخرجه مسلم. Мунда опять-таки чыгъарта ким? Имам Муслим оьзюню сагьигьлеринде. «طلع البدر علينا», бизге геле толгъан ай. Бу макътай ону. Бу хаслерден. Бизге Аллагь янында борч шюкюрлюк этмеге и дуалар да этмеге. Аллагь учун. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо тюеде юрюп тургъан, шону охуй тургъан гьадис. Пайхаммар бирисине де айтмагъан, асгьабалар: «Эй, не этип барасыз? Сиз чи капирлик этип барасыз, яда сиз гьарам иш эте турасыз», – айтмагъан. Расулуллагь биревге де бир зат да айтмагъан, гетген. Шо кюйде буну айта ким? Оьзюню агьлюсю Айшат айта буну. Лап да къырыйында тургъан адам. Гьали бугюн айтмаса да, бир жумадан айтмай къоймажакъ эди Расулуллагь ону Айшатгъа, эгер гьарам болгъан эди буса. Ну, буну къара, муну. Ал Къуранны, Пайхаммар макътап гелди муну. Барына бир жыйып эт къойса, ярамай десе адам, о адам бир зат да англамай адам. Пайхаммар, къардашлар, макътамакъ учун не ярамасын? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, кёп далиллер бар. Гьатта къырыйында олтуруп, къырыйында макътагъан заманда да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам рази болуп, оьзюню бурда, бу затын, халатын чечип берген бир асгьаба. Олай далиллер кёп бар, къардашлар. Тек китапны охумаса, конечно, оланы барын да тапмажакъ. Амма китапларда мавлет ёкъ, китапларда мавлет ярамай деп айталар, айтаман, китапны гёрмегенлер. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам мавлетин, къардашлар, савлай дюнья, савлай дюнья бирев де гьарам гёрмеген, бир тайпа халкъдан къайры. И шогъар гёре, къардашлар, шариатдан алгъан бир правила. Правила не затдыр? Онда алгъан гьадисден. Ибн Масъудну гьадисин айта. Бу мавкъуф гьадис. الذي ذكره أبو نعيم عند ترجمته قال: ما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسن، وما رآه المسلمون قبيحا فهو عند الله قبيح. Эгер савлай уммат, яхшы адамлар, динни билегенлер, Пайхаммар айтмаса да, масала, бир ишни эгер арив гёрсе, Аллагь янында шо иш арив. Эгер мекенли токъташгъан динли адамлар эгер бир ишни эрши гёрсе, Аллагь янында да шо иш эрши иш. Бу асгьабалардан гелген, бу шариатгъа общий салынгъан бу къайда, бу правила, къардашлар. Гьасанул Басри, Гьасанул Басри Пайхаммарны заманында, къардашлар, бу табиинлерден, асгьабаланы кёп гёрген, Пайхаммарны, билмеймен, атын, ялгъан айтмайым, бир агьлюсюню эмчегин ичген яш бу. Муну анасы болгъан яхшы къатын, бу оьзюню яшын Пайхаммарны асгьабалары гелеген заманда, муну Пайхаммарны гёргенлер, Пайхаммарны къырыйында кёмек этип тургъанлар, барча булан къолун ал, барча булан къучакъла, баракат тийсин сагъа деп, анасы ожагъына чыгъарып йибере о яшны. Гьасанул Басри. Бу барып гьарисин къучакълап, къолларын уппа этип, гьарисин сыйпап, яш къайтып геле болгъан. Анасы шолай этген бугъар. Гьасанул Басри. Бу айта, эгер мен Угьуд тав чакъы эгер алтыным болгъан эди буса, мен мавлетге харжлар эдим. Шу Пайхаммарны макътайгъан шулай мажлисге харжлар эдим барын да деп айтды дей бу Гьасанул Басри. Пайхаммарны заманында муна Муна гетди алда бу сагьат Насаи деп айтагъан имамны гьадисинде, къардашлар, жыйылып барысы да Пайхаммарны макътай болгъан. Ну, мавлет деп ат къоймагъан. Гьа, бугюн, например, биревге Агьмат дейим, тангала Мугьаммат десе, о не бола ондан? Яда буса бир Мугьаммат деп айтагъан бир ай зикручу адам алып гьатта бир башгъа форма, милиция форма гийип къойса, о адам капир болмай чы. Капир бола къачан? Эгер юрегинден дини чыкъса, мен Аллагьгъа инанмайман деп айтса, астагъфируллагь. Она о затлар чыгъа. Бу шариатда ёкъ, къардашлар. Бир форма гийсе, яда буса бир зат айтса, яда буса бир затны этсе, о капирге чыгъа деген зат ёкъ зат, къардашлар. Жунайдул Багъдади, Жунайдул Багъдади савлай дюнья токъташгъан бу адам, шу тарикъатны башы. Савлай тарикъатдан не зат сорав чыкъса, шону затына къарай. Ну, мазгьабны имамы имам Шафиини йимик, савлай дюньядагъы тарикъатланы барыны да башы Жунайдул Багъдади. О айта: «من حضر مولد الرسول وعظم قدره فقد فاز بالإيمان». Ол айта, къардашлар, о алда гетген гьадисни асгьабаланы йимик, ким мавлет этемен деп гьазирленсе, шону мавлетни абурласа, сыйласа Расулуллагьны, о адам имандан талайлы адам. Иманы бар адам о адам. Имам Яфии, бу Шафии мазгьабны имамы, ол айта, ким Пайхаммарны мавлетин охумакъгъа, къардашлар, къардаш-къурдашын жыйса, аш онгарса, ер онгарса, ийислер этсе, чыракъ якъса, къардашлар, шу адам къыямат гюн о заманда сиддикъинлерден, шагьитлерден, салигьинлерден, къардашлар, женнетлерде гезежек шу адам. О кюйде имам Суюти, къардашлар. Суютиге айтыла Гьафиз Суюти деп. Неге айтыла? Неге тюгюл эсе, гьафиз деп айта, эгер бир адам 100 000 гьадисни гёнгюнден биле буса, 100 000. Гёнгюнден булай тюгюл, кимден гелген, неге гелген, токъташгъанмы, бары да билеген 100 000 адамгъа шогъар ат къоюла, гьафиз деп айтып. Имам да къоюла, къардашлар, эгер миллионлардан биле буса гьадисни, миллион, миллион ярым, ну, бары да гьадисни гёнгюнден де биле. И бир заманда бир масъала тюшген заманда, шо ичинден чёплеп, любойун алып, яда буса шогъар гёре далил табып болагъан адамгъа айтыла, къардашлар, имам дей. Бу бизде гьалиги бу, магъа айтагъан бу имам тюгюл о. Китапларда язгъан имам Шафии, масала, имам Абу Гьанифа, имам Малик. О просто имам тюгюл, къардашлар. О савлай дюнья имамны негьакъ къоймагъан огъар. Миллионларны гьадисин билип, сагьигьин, заифин айырып, барын да чечип билген саялы къойгъан огъар имам деп, къардашлар. О маънадан къойгъан огъар. Сиз билесиз, имам Навави. Гьали имам Нававини, масала, яшагъан, ну, 44-мю? Кёп яшамагъан имам Навави де. Гюнлерин санасанг, нече гюн бар. Гьар гюнге беш-алты листок тие дей. Гьар гюнюне. Шонча китап да язгъан бу. Къолунда язагъан заманда чырагъы битип къалса, чыракъгъа яза болгъан, къолу ярыкъ бере болгъан, шо къолунда ярыкъгъа гёре яза болгъан. Шолай уллу имам, къардашлар. Бу имам Яфии, шу имам бу сагьат айтып гетген адам, бу да бу затдан, имам Яфии, о имам Рафии, о. Бизин мазгьабдагъы бу имам Яфии башгъасы. Ол да язагъан заманда чырагъы битсе, чарлагъы тюгюл болгъан, чарлагъы. Чарлагъы ярыкъ эте болгъан. Шо чарлагъы ярыгъына яза болгъан. Шолай уллу имамлар, къардашлар. Булагъа гьатта мужтагьидлер деп айтылгъан. Тек, къардашлар, барысы да булар о якъда бешинчи мазгьаб къурмагъан булар. Бары да имам Шафиини тюбюне гирип гелген. Бу Бухарилени перевод этген, къардашлар, Ибн Гьажар Аскъалани неге бешинчи мазгьаб къурмагъан? Къурмагъан, къардашлар. Лап тюбюне гирген имам Шафиини. Бу сагьатда да имам Бухари, гьали мазгьаб тутгъан болгъан деп сорасагъыз, имам Бухари. Имам Бухари озокъда бир янгыз бир мазгьабда болгъан деп ёкъ китапларда. Тек, къардашлар, оьзюню китапларына къарасагъыз, гьали гьадисни башлангъанча, гьадисни башына языла. Масала, гьажгъа барагъанда тюени артына минмек. Масала, палан ерде палан сюннет намаз этмек, палан ерде намаз жувунмакъ деп, гьар гьадис башлангъанча уьстюне баб деп, булай предисловие сала башына. Бары да имам Бухари салгъан затгъа къарасагъыз, дёрт де мазгьабны ичинде языла бары да. Шу имам Бухари шу гьадисни адресовать этген зат дёрт де мазгьабдан бириси де чыкъмагъан, къардашлар. Савлай дюньяда биринчи адам, къардашлар, Бухари, бу гьадис жыйгъан адам. Ону учун гьадислерде ёкъ деп айтмакъ учун сен бары да гьадис гёнгюнден билме тарыкъсан. Ёкъ деп айтма болмай, къардашлар. Ону учун мавлет ярайгъанны гьакъындан, мавлетге шу жыйылгъанны гьакъындан, жыйылып пайхаммарны макътагъанны гьакъындан, эгер Къуранны вообще булай, Къуран арапча биле буса, оьзю китабындан да гёрсетип бола, къардашлар. Бу жыйылгъан зат беш-алты китапларда жыйылгъан. Гьарисин китабын гёрсетме. Амма арапча да охуп билмейген адам гелмегиз вообще. О сагъа сорагъан, айтгъан да бир, англатгъан да бир, о тамгъа англатгъан да бир. Неге? Биз анда охуп билмейген адам не эте? Охума тарыкъ, янгыдан Къуранны башлама тарыкъ. Алып бугюн хатта переводну Москвадан чыкъгъан, Аллагь биле, онда ким чыгъаргъан, не маъна булан берген, онда биле яхшы Аллагь. Алып хар деп тюнегюн намаз этмеген, бугюн намаз этип, бугюн алим де болгъан сагъа уже. О къыйышагъан зат тюгюл, къардашлар. О дин деп айтагъан зат, сиз айтагъан кюй бир енгил зат тюгюл. Жагьиллер, кёбюсю сизге айтаман, енгил зат тюгюл. Гьа, масала, уьйде сен, гьа, туалет ёкъ. Давай туалетде, давай, давай, давай. Башлап къойду. Дин олай зат тюгюл, къардаш. Тюнегюн намаз этмей эдинг, бугюн башла, гьа, давай алим болайыкъ, давай, всё, бугюн сатып алайыкъ, барып. Сатып алды, битди, алим, биревге тынгламай, битди, оьзю биле бар зат. О, бу ярайгъан зат тюгюл. Дин, Пайхаммар айта болгъан, алейгьиссалату вассалам, асгьабаларына: «Вёрегиз, вёре». Гьарисин айта тургъан: «Вёрегиз, вёре, динге яхшы къарагъыз. Динни кимден аласыз? Вёрегиз, вёре, сакъ болугъуз», — деген. Асгьабалагъа къыйынына турагъан. 1433 йыл гетип тура. Гьали халкъгъа вообще таякъны урмай ма тарыкъ. Эй, къайгъа къарайсан сен? Елке тамур урма тарыкъ бар дей жагьил яшны, вёре, сакъ бол деп айтып. О заманда Пайхаммар бармагъын айтгъан буса. Ону учун сакъ болугъуз, яшлар, интернетге де. Сиз танымайгъан адамгъа вообще тынгламасагъыз, шо сиз къутулажакъсыз. Амма сизин гьакъылыгъыз яхшы буса, мен ону чечемен, мен огъар тынглама сюемен, сиз бузулажакъсыз. Мунда бузулуп къалса бир зат тюгюл, жагьаннем тёнгеги болса, Аллагь сакъласын. Неге? Пайхаммар айтгъанны эгер айтмады десе, Пайхаммар айтмагъанны эгер айтды десе, адам гетди иши. Аллагь сизин де, бизин де, я Аллагь, китаплар охуп, далиллеге тынглап, айтагъан этеген болсун, я Аллагь. Гьатта олай буса, шолай жагьил яшлагъа, муна, эй, имам Насаи, имам Муслим, муна китабында шуну айта десенг, шогъар да инанмай уже. Дагъы битди, не къалды дагъы эсге? Кёкден малайик тюшюрме тарыкъ дагъы, о инансын деп айтып. Ону учун имам Шафии айтгъан, мен бир де утдурмагъанман дей. Алим гелсе, мен айтагъан сёзге, мен муна ана далил. Муна ана шу китапдан далил. Муна шогъар Къуран аят. Муна шогъар гьадис. Муна шу, шу деп айтайым, алимлер къарап бар да, гьа, машаллагь, мюкюр болайым дей. Амма жагьил адам гелсе, мен огъар утдурайым. Неге утдура? Неге тюгюл, муна Къуран аят дей, о Къуран аятгъа, эгь дей. Муна гьадис, эй, муна гьадис, шундан тутгъанман дей. О гьадисни бирев охугъандыр дагъы дей. Инанмагъан сонг ма, я, къарап, инандырып болмай, утдуруп къоя энни имам Шафии. Шону йимик, къардашлар, охумагъан адамгъа китапдан гёрсетип, вообще англатып да болмайсан. Охумагъан адам, къардашлар, сиз таныйгъан къадилеге инансагъыз, сиз, иншааллагь, къутулажакъсыз. Сонг, Аллагь буюрса, бизге гелеген среда гюн, муна гелеген арба гюн ахшам, Аллагь буюрса, болажакъ мавлет. Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва салламны, тувгъан гюню, тувгъан гечеси, эртенге таба тувгъан, да биз эртенге таба жыйылмагъа болмажакъбыз. Ахшам маркача, арба гюн гелеген маркача намазда, Аллагь буюрса, болажакъ мавлет. Маркачабыз бизин 17:40, ну, 6-лагъа, 7-ге ярымлагъа жыйылсагъыз, оьрде кёп ер бар. Къатынлар да гелсин, олагъа да этилежек насигьатлар, мавлетлер охулажакъ, садагъалар этигиз, къардашлар. Шо гюнню сюегенлер уьюнде этигиз, къардашлар. Ал мавлет, къумукъча мавлетлер бар, ал тахта охугъуз. Пайхаммарны макътайгъан ерде, шо ерде баракат болажакъ, иншааллагь. Сонг биз сизге бираз айтма сюеген затыбыз бар. Гьали шу, гьали гёремисиз, 13:06 бизде. Тюш намаз. Тюш намазны. Шону бираз изменениясы бар. Шону гьали болгъунча биз 12-де этип къояйыкъ гьар гюн. Этедик. Гьали бу 12:30-да болса да 12-де этедик, 1:30-да болса да 12-де этип къояйыкъ. 12:30-да этеген вакъти о проблема ёкъ. Неге? Намаз болгъан уже, ну, ярым сагьат геч чакъырасан, онда намаз санала. Амма заман гелгенчеге, заман гелмеген гьалда намаз чакъырып намаз этсе, намаз саналмай. Ону учун биз, гьали будунлагъа айтылгъан, ону учун биз гьали болгъунча демек сюйген эдик, сизге айтгъанча башласакъ бираз эришежексиз деп. Ону учун гьали муна 13:06 десе, 13:06-де намаз чакъыражакъ. Магьаммат, англашыла чы? 13:06-де Аллагь буюрса этежек. 7 болажакъ, 8 болажакъ, 9, бирер-бирер къошулуп гетежек. Бу къошулгъангъа гёре намаз чакъырылажакъ. Тек 20 минут ишлеген заманда шо къылагъан кюйде къылажакъбыз. Тек чакъырагъан вакътисин шу затгъа гёрсетип, артгъа салып айтажакъбыз. Чакъыражакъбыз, Аллагь буюрса. Неге, маънасын айта тураман сизге. Заман гелмей туруп намаз чакъырсанг, болмай. Дагъы соравугъуз ёкъ буса? Сонг? Башгъа тюгюл. Любой намазны, намаз чакъыргъанча намаз къылсанг, салам. Яс намаз болсун, маркача, экинни, башгъа тюгюл. Намаз чакъырма, например, 12-де чакъыра, сен 15 минут къалып намаз этип къойсанг, намаз чакъырып къойсанг, заманынг ёкъ, саналмай. Чакъырмай къойсагъыз? Ай? Лап яхшы болажакъ. Ярай. Билмеймен. Биз, ярай, календарда шо гёрсетежек башгъа. О микрофонгъа къарарбыз зат. Ел бир-бирде о якъгъа ура, ел бу якъгъа ура. Биз, Аллагь буюрса, къаратарбыз, тазалатарбыз. А микрофон чакъырмай буса? Буланы жувдурма, буланы. Неге Магьачкъалада 5 минут алда чакъыра, биз артда чакъырабыз? Оланы рузнамасына гёре. Шоланки де шу рузнама. Шо рузнама. Мен оьзю барды дагъы. Гьали биз о санама башласакъ, Хасавюртда неге 15 минут алда чакъыра? Неге Магьачкъалада артда чакъыра, о сорав битеген зат тюгюл. Муна шо ерде Шамхал-Тюменде 15 минут артда чакъыра. Гьали биз къайсына бирсине къыйышай. Ону учун шу салгъан Магьачкъалада алгъан зат шу. Аллагь буюрса, шолай этербиз иш. Бирев айтыгъыз, ярай буса. О бир зат бар ону. Эгер заман, например, гьали бу сагьат къарайсан, 13:06 тюгюл. Уьйде сагьатны къарайсан, 13:06, чакъырмай. Жамият юхлап къалгъан, масала, гелмеген. Шо вакъти, например, заман, сагьат гёре билесен чи ону. Чакъырмаса да, сен сагьат гёре бир 15-20 минут къоюп къыласан намазны. Сонг артда уянгъанда гелип жамият чакъырса да айтасан, геч болдум дейсен. Анжиде чакъыргъан къайда къылмагъа ярай? Анжиде демесенг, Анжиде кюйде къыласан. Ай, сен айтагъан кюйде геч болуп къалгъанда? Анжиде демесенг, Анжиде кюйде къыласан, Торкъали демесенг, 15 километр бар, не бар мунда? Бар, аз да разницасы бар, 5 минут болмаса да бар аз. Машгъала кюйде этейим, алайса. Давай айтыгъыз, дагъы къайсысына гёре этейим? Ма Хасай, бу якъ Хасай ушатамыз. 80 километр бар. Бар, масала, гелип туругъуз, ким тура, масала? Оьзге берейик. Сорав, жавап берип болмайсан чы огъар. Нечик жавап берейим? Хасавюрт, Буйнакский бар, бу якъда денгиз ягъа деп. Бизге салынгъан зат шу, шулар тынгласа бизге рагьат. Шу Магьачкъала ювукъ. 1-2-3 минут разница. Ярай? 1-2 минутдан арабыз болмажакъ иншаллагь.